Pasian aw. Khai le khatvei. Tuma kum 400 lai inah American Indian a kicite khat maw, khutdawh ngenin vak kawikawi hi ci ve. Kum tam sim khat maw, kum 60, kum 70 kim khat. Phamawh ki pian lele. Lungdam maw, lungdam maw, mai thupi mahmah ci. Tua le mun khat panin mun khat ah pai kawikawi inah khutdawh ngenin om hi ci. Khutdawh ngen inah gilkial in dangtak inah a om laitak inah tua bang inah om inah a ngawngah, a ngawngah, bang a le, ribbon, plastic hi lo, nylon khat tawh mate, ngawng awh khat nei hi ci. Tua ngawng awh sungah pen lai khat maw, lai khat a kikhep vilvel khat pua inah tua tawh pai kawikawi hi ci. Tua le mun khat a tun tak ciang inah tua mun khat, mipa inah tua, bangci dei, a cucu dei, a cucu dei, plastic mate, plastic khat tawh tua a puak pen nin pian zezen hi ci. Mun khat a tun tak ciang inah mi khat inah tua a ngawng awh pen laksak inah sit hi ci ve. Mikhial tat khat om ven cin maw, va sitsak hi ci. Bang hi zen hiam ci inah sitsak inah tua a lai sungah hoihtakin a lai, a khep teng ong hong, ong hong, ong hong inah, a kikhepna khempeuh hong khiat tak ciang inah a lai ong sim tak ciang inah hih pa pen ci ve. A lai sungah maw, hih pa pen galhang mahmah hi a, amau hun cing ahih manin ah, galkap mate, galkap bangci pension a kipia hi hi. Inah a pension pen a sih donga dingin a kisam zahzah na pia un ci inah George Washington ngiat inah mate, lai a letmat na thuh inah phalna a na piakna hi mawk ahi ve. Amah pen cimawh lua kisa beidong kei. Va pai inah mi teng kiangah khutdawh va ngen. Ahi zongah thei taktak leh tua lai tawh va pai leh pension sung va pai ziau leh ama kitangsapna sa tamzaw a cing taka ngah ding ahi ve. Mate, federal kumpi makaipipa ahi George Washington, galkap mangpa inah ahi mate, ama khut tawh ki-at ngiat a hoihtaka pension na pia un ci-a ama sai a thuh ahih maninah a kilawm a kituak mun va lutin a lai va lak ziau leh bangmah zong gen kul loin, khutdawh nget kul loin, amah inah a khantawn a ding kicing taka pension a kipia iuiau sa hi inah a theih loh maninah khutdawh ngenngen inah om mawk hi. Khristiante zong i nuntakna tua bang tawh i kimathon tam mahmah hi guai. Pasian in ama hauhna tawh kipawlin i kitangsapna khempeuh hong sik ding hi ci-in Philippi 4 a neu 19 ah gen khin dimdem napi inah eite in i nuntakna ah khutdawh ngen bangin maw taw, i om hun tam mahmah a, Pasian hauhna zek ziahziah inah Pasian hauhna sungah ama i hoihnate i zat ding hi napi inah i mang hun tam mahmah hi ci inah gen nuam hang. Hih Lai Siangtho Philippi 4 a neu 19na ah kisapna khempeuh Khazih Jesuh sungah hong kicingsak ding hi. Na kisapna khempeuh i Topa Pasian a va hauhna tawh kipawl inah Topa Jesuh Khazih sungah na kisapna khempeuh hong kicingsak ding hi ci inah hong gen khin ta hi. Mihingte pen kisapna a hau mahmahte hi hang e. I kisapna pen bang tengah om zen hiam cih leh i pumpi in, i pumpi a ding kisapna tampi tak om hi. I nek ding, i dawn ding, i silh ding, maw taw, i om nading, i khawl nading inn le lote. Ai na. Tuhun tak cianginah, necessity a cihna sungah bang teng kihel lai ding hiam cih leh electricity khawng pha ta mawk ahi ve. Mei om kei leh kinungta thei nawn lo, bang hiam cih leh an kihuan thei lo, tui kiten thei lo, aircon te kihong thei nawn lo, heater te kihong thei nawn lo mate. Tua hi cianga mei, electricity zong basic need ang pha ta mawk ahi ve. I kitangsap. Tuhun ciang khat veivei ciangin ah phone na leng zong basic need dang pa pian ta mai viau mate. I kiho nang maw. Khat peuhpeuh tawh kiho nang in ah. In ah khat veivei tak ciangin ah eite in ah i kitangsap tua i pumpi a i kitangsap tampi tak om ei. Tua bek hi lo in ah i kha a ding zong i kitangsap tampi tak om mate. I kha ding tampi tak zong kisam in ah i kha zong dangtakin gilkial in thanem thei a, i kha in zong a i kha thahat nang in ah kha ante zongin mate, kha thate hi zongin ah kisap hun om hi. Tua bek tham lo in ah lungsim zong kisam hi. I lungsim zong a cidam kul a, i lungsim in zong tha kisam a mate, a hat kul a. Tua ahih manin ah i pumpi kitangsap tampi tak om in, i kha kisap om in, i lungsim i kisap zong tampi tak om in ah, tua khempeuhte kisap a hau mahmah mite hi hang. Tuate khempeuh a om tak ciangin ah eite kikalsuan thei in ah i ma kinawt thei pan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i lungsim kisapnate ah bangte khawng hi ding hiam cih leh, gentehna in ah makai ding i hih leh mate, makaih siamna, pilna tampi tak kisam hang a. Ahi na, bawngcing ding khat leh sangsiapi ding khat pen a mentally mate, a lungsim tawh kisai in ah a kisapna uh kibang lo hi. Sangsiapi khat leh kumpi khat i kisam kibang lo hi mate. Tua ahih manin ah i kisap ding tawh kizui in ah Pasian in ah sangsia ding ahi zongin, kumpi ding ahi zongin, nu leh pa ding ahi zongin, i kitangsapna tawh kizui in ah Topa in ah eite hong sinsakin, hong tatin, hong hilhin mate, i sin theih, i muh theih nadingin ah pilna tampi tak hong pia in ah, tuate zong i mentally need mate, i khuak tawh kisai a i kisapnate na hi hi. Tuate om kei leh zong eite a dingin ah tampi tak mate kitangsapna om ding hi ci-in ah gen nuam hang. In tua khit tak ciang hih tengah Pasian i hauhna ci-in ah gen nuam kik hang ei. Mihingte in kisapna tampi tak nei, khuak tawh kisai ahi zongin, lungtang tawh kisai ahi zongin ah, i pumpi tawh kisai ahi zongin ah kisapna tampi tak nei hi hang ci gen khin ta hang. A nihna ah Pasian i hauhna mate. Tua i kitangsapna khempeuh pen mihing in ei le ei a zong kisik khin khol zo lo. Mi kiang va tai leng zong a tawntung a hong kihuh zo, hong kipanpih zo khol lo. In ah, den a i gen kik lai pak ni in ah, khat veivei tak ciangin ah kisapna le needs and wants mate. Kisapna le i deih pen mihingte in kikhen thei lo hi ve. I kisap, i kisak tampi tak pen i deih na hi zaw hi ve. I deih bek na hi e. Ahi zongin ah i kisap taktak pen ei sangin ah Pasian hong thei zaw lai maw. In hih tawh kisai in ah khat hong gen pak leng in ah, 2007 kum in ah Nargis maw, Nargis ci-in ah pingpei khauh pai mahmah huihpi hong nung ahi ve. In a nuncilna mun bangah nai khat tai 100 bangah a nung hi in ah, Zangkong hong tun phei tak ciang nai khat tai 75, tai 65 cih dong a hong tungin khauh cih taka khauh ahi ve. In ah tua hun lai in ah i lawngte khawng bang mate, laidal mihing in i hi ci zial bangah kizial in leng ho ta ngial hi vo, ka muh sitset maw. Leng. Tua pen Zangkong tai ve. Taihte bang hi ci lin ziahziah maw. Nai khat sung bang ling lai, hong nung lai leh taih hon khat kicim ding ahi ve Zangkong ah. Tua zah dong a khauh. Tua hong nun ma in ah Pasian in bang hong ci hiam cih leh, ka naupangte uh, ka takah naupangte uh, ka takah kepte uh a dingin ah a lamdang taka box maw, box, tua i van koihnate, a sin nei te pen khangno pawlkhat hong pai in ah hong pia e, naupangte a ding a kicing setset, naupangte hong kipia in ah, tua ciang a tua amau a van teng hong koih in, a laibu teng hong koih in, a puan teng koih sitset tek ahi ve. Huihpi hong nun, guahpi hong zuk tak ciang a, a inn uh a sikang, ka naupangte kepna uh a sikang seh li suah seh khat leng e. Huihpi in semkhia ahih ciang a, a inn na leng amau mi 30 val bang om pen, a inn na leng tawh hih ci lam, lam dit dit ahi ve. Lenpih sawm e. Tua zah dong a khauh e. Hih ci ling, zia mau zong lam cih tak a la kap zeizai dan e. Ya, Khopite gual mute. Thangbawite, Nuambawite. Ina. Hello, hello. Kum 16 nuaisiah pian i ve ai tak ciang ua. Zia hi mai a cih nau thei lo, lau lua. A tuanga bel a nui zaizai hi na. A ek buk uh kit cimin i cih a mai a muk tu in ta ciang huih nung kikin thal tukin mai tuk zia laih cianga ha tahsa la a nui zaizai kim lai pen thakhat thua inn khum tenga lena inn ngiat hi cia huihpi na a mut khe dinga a inn ngiat tawh amau teng khempeuh a dom khe dinga ong nuntakte bel kuamah nui zo nawn lo dan a kap zaizai, kap zaizai uh. In tua guah pen inn sung khempeuh ong lut in tua a inn sung khempeuh a kawt hi ta e. A tua laitakin ah a box te uh ah hoihtak amau puan tek om litlet a laibu a laikung khempeuh tua sung om ahih manin ah kawt lo ahi ve. Pasian in ah a kisap ding a theihkholh dan maw. Tua ma kha khat sunga ong kipia hin tua cianga a thak sitset lai tua cianga tua teng hin om thei nawn lo ih cianga tua huihpi ang ven khit tak cia singkung teng puk zihziah tua naupangte omna kima inn khempeuh kicim mang e maw. Kicim zihziah, kituak zihziah. En amau zong om thei nawn lo hi mawk ahih cianga ko omna ah inn ko i apartment ah inn sap beh. Inn sap beh in ah ka naupang teng a van teng nawn in ah tua ka nawn tak ciang ua ka phawk thak pen bang thu ngam zen hiam cih leh ka lai se naupangte vante hi tenga tuhun na kinawn ding hi mawk a, Topa na a nawn nang mi mai ah a maizum loh nang uang khual khualai zen ve ci-in ah ka lungsim ah ong om ve. A kawt ding a dal bek hi lo maw. Naupangte a maizum ding Topa nong khual khol in ah i puan neih a tampi tak pen hoih sensan hi khol lo ve. Hoih khol lo ahih tak cianga tua bung hoih mahmah sung kikoih tak cianga a khempeuh a hoih suak e. Hi ciat leng hoih gai lele maw a pua pan a. A hiang a sung en leng bel puan hoih lua pen kihau khol lo ih cia maw. In puan za khawngte zong a hoih sensante kinei zo lo e maw. Ei cia tua teng khempeuh a kikoih tak cianga a bung in hoih sak ahih cianga vang bang om zezen e. Tua tak ciang ka phawk a lai sai Topa na i needs taktak pen ei sang na tel zaw mawk e cih tua pan thei kai ve. Naupangte kiang dong leng ding uh pen puan khawng ci dei maw. Puan khawng ci dei ai kei le khatkhat te na khawng ci dei ve nunga. Ai Pasian in ah tuate sanga bang tham zaw ding cih na tel luai tak cia kisam ding teng mah pe khol mawk ai. Nang le kei nuntakna tua mah hi guai. Khat veivei tak cia i kitangsap ding en thei khol lo maw tua. Haksatna a tuak ding bang hi leh Pasian bang hong hehnem kholkhol, kha thang guan kholkhol ai ve. Hong lungdamsak kholkhol. Ina, cinate i kitangsap pen damna zatui mate. Tua bangmah ina Topa a tuamtuam i kitangsapna khempeuhte hong thei lua mahmah ahih manin ah i kitangsapna khempeuh a mai hauhna tawh hong guan ding ci-in ah mu hi. In hih tangah Pasian hauhna i cih tak ciangin ah Pasian pen in ah kicing taka ama sungah om zihziah hi limlim ei guai. Pasian pen mata hauh cih taka hau na khempeuh ama bawlsa hi in ama a hi in ah na khempeuh pen ama tungtawn hong piang hi a, ama a ding hong piang hi a mate. Ama minthanna ding hong piang ahi hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen in ah hong om hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hauh cih taka hau in na khempeuh a piansak ahih manin ah na khempeuh ama khut sung pan hong piang hi in ah a kitangsap leh zong amah in ah bawltawm thei ziauziau, piangsak thei lua mahmah mate. Tua ahih manin ah Topa pen bangzah taka hau a, ama sungah nakpi takin ah kicing hiam cih nakpi takin ah phawk in ah om lehang in ah i kitangsapnate, i nekdawn kitangsapnate, i bil kitangsap sum le paite mate. Ai na khat veivei tak ciang Topa hau mahmah napi in ah tua a hauhnate khat veivei ciangin ah i zat ding mate, tua hauhnate i lak ding, tua hauhnate Topa tungah ngen a, tua tungtawn in ah i pulak a i tangko a i hih ding hi kim lai pen tampi tak den a i gensa mah bangin ah khutdawh ngen pa bangin ah i om daldal hun tampi tak om in ah, tua bang kiom kha thei hi. Tua hi in Topa in ah a tapa na leng, a neih sunsun a tapa na leng hong pia ngampa in ah tua na khem, mate. Hello, hello. I kitangsapna khempeuh hong pia lo in ah om lo ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah hong kamciam khin. Tua pen Topa pen hau lua mahmah in ama sungah kicin cihtakin kicing in ah dim a letin a om ahih manin ah ama kicinna le ama i hoihnate tawh eite kitangsapnate khengval in ah hong pia zo pa hi. Tua ahih manin ah nang le keite in ah tua a hau mahmah, mate, i Pasian, na khempeuh a nei Pasian, na khempeuh a uk Pasian tungah kinga in ah ama tungah i kitangsapte pulak zelzel lehang, Topa aw, kitangsap i nget ding theih kei phial le zong Topa ka kitangsapnate hong sik in, ka kitangsap dingte zong hong guanto in ci-in ah Topa tung i ki-ap thu i ngen theih ding zong tua kihanthawn nuam hi hang. Khatvei ciang ei mihing i deih bek kingen ahih manin ah i tangsapnate Topa in ah hong piak ding banga hong pia lo ahi ve. I deih teng bekbek samsam i ciam maw? Hi kei ve aw, tua nong nget ding na hi kei ve aw, mate. Tua hi kei ve na kisam, mate. Khatvei tak ciang ah kha tha kisam, mate. Lungsim tha kisam. Ahi na, upna khat veivei kisam hang ei, mate. Pasian tawh kingak zawhna khat veivei kisam hang ei. Tuate khempeuh Topa in ah hong piak theih nadingin ah Topa aw, ka kitangsapnate hong theisak inla hong guan in ci-in ah Topa kiangah i nget ding thupi hi. In, tua khempeuhte pen aman hong sik ding hi ci ahih manin ah i kitangsapna khempeuh ama hauhna tungtawnin hong kisik ding ahih manin, tua in ah muanhuai in certain, za a za, mate, ticia mahmah maw, kician mahmah in ah hong pia takpi ding hi cih kician takin kimu hi. Tua ama hauhna tawh kituak in ah a dim a leta hong pia lai ding ha. Mate, tawmtawm hong pia kiaukiau ding cih bang hi lo in ah ama hauhna sungah aman hong pia ding hi. Tuate khempeuh pen kua tungtawn pan hong pia ding hiam cih leh Jesu Khazih tungtawn hong pia ding hi a. Tua Jesu Khazih in ah piancil panin ah na khempeuh a kibawl in ah amah omsa hi a. Na khempeuh amah in ah a khut sungah kem a. Mate, na khempeuh te khempeuh pen ama i tungtawn a hong piang ahih mah bangin ah Jesu tungtawn a nang le kei hong pia ding ahih manin ah Jesu tungtawn mah in ah ngen a, Jesu tungtawn mah in ah eite in ah Topa aw, hong guan in ci-in ah Jesu min tawh i nget ngaungau ding thupi hi. Tua ahih manin tuni in ah i kitangsapna tampi takte eite in ah Pasian kiangah Topa aw, ka kitangsapte hong sik in, ka kitangsap ka theih lohte na leng zong hong guan in ci-in ah thu ngen lehang Topa in ah kitangsapna tawh kizui in ah ama hauhna tawh kipawl in ah hong kicingsak ding hi ci-in tua teng tawh a tomin ah kigen hi ni. Topa in mimal kim thupha hong pia hen.